Cek. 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 Oh, cek. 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 Di hamu sude na hadir di putaran bona taon Tuan Ringo boru Bereng. Antong nami simarsipangan do hinan, hupalu sude sipanganon na tabo dohot si Matio, ala panonton di sian hadir. Songon i ma na burju tu angka boru ni raja i. Di lokal. Iya. parsinabul nami. Oh, adong amanta muse. Iya. Seeksil mungkin. Di hamuna amang ketua nami, hulehon hami ma partingkian laho pasahathon kata sambutan di partingkian on i. Ketua umum dipersilakan untuk menyampaikan kata sambutan. Tes, tes. Boi do. Kata sambutan kami berikan waktu 5 menit durasinya. Tes, tes. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Jadi di hita saluhutna, molo hudokkon annon, jabi-jabi sisamahon, horas, horas, horas. Nah, ida deh. Siap. Salam jabi-jabi sisamahon. Horas, horas, horas. Parjolo sahali, mandok mauliate di hita Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, na mangalehon di hita hahipason. Boi hita marpungu marlas ni roha di bagasan inganan on, i ma di na mambahen pesta bona taon hita, punguanta Toar Ringo, boru, bere, ibebere, se-Bandung Raya. Tanggal 3, bulan 3, taon 2024. Na huhormati hami, Amang Pendeta B. Siringoringo boru Siburian, mauliate ma Amang, di na pinasahatmuna i, sai anggiat ma di na singkat na pinasahatmuna i, gabe marparbue i di sude ruasta, di sude anggota ni punguanta Toar Ringo, gabe mangkorhon las ni roha dohot sada ni roha di hita ate. Na hupasangapi hami seluruh penasehat punguan Toar Ringo, boru, bere, ibebere. Na hupasangapi hami Ketua DPC PSHB Bandung Raya Cimahi, Bandung Raya dohot jajaranna. Na hupasangapi hami penasehat DPC PSHB Bandung Raya. Na hupasangapi hami Ketua DPC PSHB Kabupaten Bandung dohot jajaranna. Na hupasangapi hami Ketua PSHB Kabupaten Bandung atau KBB Cimahi dohot jajaranna. Na hupasangapi hami Ketua Horong Situmorang Pande, i ma raja jolo nami. Ketua Horong Lumban Nahor, manang na mora panaluan, na hupasangapi hami. Na hupasangapi hami Ketua Horong Tuan Suhut ni Huta dohot jajaranna. Na hupasangapi hami Ketua Horong Sitohapulu, Dori Mangambat, dohot Sitohang Tongatonga, raja i tubunna, dohot Sitohang Toruan, raja Bonaniona. Mauliate ma Amang di hadiranton ni rohamuna, di na ro hamu, i ma na mangadopi gokhon dohot joujou nami, i ma na patupahon pesta bona taon Toar Ringo, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Mauliate ma di hamu saluhutna na hupasangapi hami. Horong ni haha doli nami dohot anggi doli nami. Na huparsangapi hami, Ketua Panitia Pesta Bona Taon dohot jajaranna dohot angka seluruh seksi-seksi na mangulahon. Na huparsangapi hami, Ketua PSB dohot jajaranna, i ma raon na sian Tasik ate. Tarlumobi ma di hita saluhutna, na huhaholongi hami, sude anggota ni Punguan Tuan Ringo, boru, bere, ibebere, na humaliangna, na adong di Kota Bandung sekitarna on, Bandung Raya sekitarna. Au sebagai pengurus lama periode 2020 tu 2024, sekalian ketua terpilih 2024 sahat tu 2028. Pertama dilantik au gabe ketua panitia taon 2019 tu 2020. Dua wilayah dope hita Tuan Ringo, wilayah sada, wilayah dua. Seiring berjalan waktu, laho hami tu wilayah Cimahi KBB, gabe tolu wilayah ma hita marpesta bona taon di 2020. Baru laho ma hami muse mambuka wilayah di 2022 tu Bandung Selatan, i ma na gabe wilayah opat, Tuan Ringo, Bandung Selatan sekitarna ma on, sahat tu Banjaran, sahat tu Pangalengan. Baru laho ma hami muse mambuka wilayah, wilayah lima, i ma na gabe Bandung Timur Jauh, Rancaekek sekitarna ma on tu Jadu. Mauliate ma di sada ni rohanta, dilehon hamu kepercayaan tu hami na gabe pengurus. Tarlumobi ma muse di saperiode on, 2024 tu 2028. Sude i dalan ni gogo nami, sude i dalan ni malo nami. Ala ni tangiangmuna do i, dohot angka masukan sian hamuna natuatua nami, boi tarpatupa hita, gabe lima wilayah hita, i ma na marpesta bona taon hita sadari on. Jadi sah ma sonari on, dung dilantik nangkin pengurus baru, wilayah opat dohot wilayah lima. Sah ma hita lima wilayah sahat tu sadari on. Jadi, di hami pengurus lama, mulai terlantik hami jadi pengurus baru, nunga hubaen hami nasa tolan ni gogo nami, nasa roha nami, nasa pingkiran nami, paturehon punguanta Tuan Ringo, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Tarlumobi ma, dung terpilih hami gabe pengurus baru di 2020, ro ma na masa tu hita Covid-19. Alai, di Covid pe hita, sude anggaran dasar, anggaran rumah tangga, dipadalan hami do dohot denggan. Tabaen do di na masa Covid di hita 2020, tabaen do sumbangan tu tiap-tiap wilayah na tolu wilayah. Baru di 2021, tabaen do sumbangan tu na hona Covid manang isoman. Sudena i dipadalan hami do di luar ni anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Jadi, sude do mardalan dohot denggan. Suang songon i di angka na adong di hita ulaon las ni roha manang don ni roha. Sude do diulahon hami, sude do dipadalan hami. Alai, ala jolma biasa do tong hami, mungkin godang do tong kekurangan nami dohot kesalahan nami. Nga hubaen hami na satorap di gogo nami, i ma na boi tarbaen hami di na memimpin hami di 2021 di 2004. Angka na hurang lobi di pambahenan nami, manganju ma hamu, ajari hamu ma hami, asa boi muse di periode 2024, 2028 on, boi laho mangulenggang na dibaen hami mengurus punguanta Tuan Ringo se-Bandung Raya ate. Tarlumobi ma di hamu angka penasehat nami, selalu do hami tongtong mangido panuturion sian hamu angka natuatua nami. Molo adong angka na hurang lobi, ajari hamu hami, tiroi hamu hami. Asa anggiat lam tu dengganna punguanta on, lam tu sadana, tarlumobi lam tu toropna hita. Jadi ala singkat do waktu, molo kegiatan nami di 2021, 2024, adong do di buku panduan on ate. Molo tung pe annon dibagi tiap-tiap wilayah manang berkeluarga, on ma annon tajaha. Alai molo adong angka na hurang lobi, denggan ma hita marsipadengganan, ate dia adong na hurang manang na lobi. Annon siap dope hami na laho padengganhon ate. Jadi di hamu anggota baru nami na adong di inganan on, di hita pardaputta raja jolo, i ma Raja Dapoton, raja rea, i ma Tuan Ringo, Siringoringo, Tuan Onggar, i ma Rumapea, dohot anggi dolinta Siringo Sianggian. Jadi ala naung adong do hita lima wilayah, pangidoan nami tu hita saluhutna na so masuk dope di arisan on, asa talean ma rohanta, masuk ma hita tu punguanta Tuan Ringo sesuai domisilinta masing-masing. Ala naung lima wilayah do hita, mungkin nga boi hita bergabung tu domisilinta, tu tempatta masing-masing ate. Pos roha nami di hita saluhutna pardaputta Tuan Ringo, asa anggiat lam tu dengganna, lam tu toropna punguanta on, ingkon hita do padengganhon on, hita do paturehon on. Jadi i ma harapan nami sian pengurus baru, asa anggiat lam dengganna hita. Kebetulan dison do angka damang pengurus ni DPC, DPC. Tong ma talean rohanta na laho masuk tu punguanta Situmorang Sipitu Ama na adong di daerahta masing-masing ate. Jadi Jadi mauliate ma, i ma harapan nami. Jadi ala singkat do waktu, mungkin annon ganjang hian dope nian. Alai ala singkat do waktu, ba mauliate ma ate. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Molo hudokkon Tuan Ringo, horas, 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 na ute. Tuan Ringo, horas, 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 horas. Sahali nai, na hurang kompak dope. Tuan Ringo, horas, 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 horas. Jadi songon i ma laporan na boi hupasahat hami tu hamu amanami, inanami saluhutna, dohot tamu nami, undangan nami, angka na hurang lobi amang soripada, dohot angka dainang, ba, marbabaen ma hamu, marsianjuan ma hita, marsipadengganan ate. Mauliate ma, pinasahat ma muse tu amang protokol panitia. Mauliate ma di ketua umum terpilih ate. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan, Nang Baia. Nah, mauliate ma di nasida. Tatorus ma muse ate. Na mangihut muse asa bersiap ma angka damang kata sambutan sian ketua PSHB dohot horong-horong ni hita na marhahamaranggi Situmorang Sipitu Ama. Dipasahat hami ma partingkianmuna damang dohot damang haha doli nami dohot anggi doli nami. Marsiaturan ma hamu amang. Mauliate di MC sekaligus anggi nami sian Tuan Ringo. Jadi ala nunga sahat tu hita partingkian. songon ketua DPC na mewakili sian Bandung Raya, Cimahi KBB, dohot sian Kabupaten Bandung. Tarlumobi ma sian hita saluhutna horong. Molo pangidoanku, jongjong ma hita dison nang pe perwakilan-perwakilan. Tes. Jadi, dos ma rohanta ate. Sada silompa ubi ma, sada silompa garong. Sada pe na mandok hata, sude ma dapotan ubi. Jadi ala ison do penasehat manang raja jolo, marsiaturan ma hamu na dua. Hamu na dua marsiaturan do. Coba. Mulai MC nangkin, na nirajahon amanta ketua, parsadaan Situmorang Sipitu Ama Bandung Raya. Sahat ma tu amanta ketua. Sintua M. Situmorang. Boru Manik. Tatong lupa boru Manik i. Kau dulu mau main apa, boru Manik, ya? Beha, anakkon nami, sian ketua DPC Cimahi KBB. Sada hata ma hita. Parjolo, taruhon mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, di asi dohot holong ni rohana, dilehon dipujion las ni roha di hita. Boi hita marpungu, i ma songon bona taon ni anggi doli nami. Punguan Tuan Ringo, boru bere se-Bandung Raya. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tong do dohononku ate, songon na ketua nangkin, molo hudok salam jabi-jabi sisangapon, tadok horas tolu hali. Asa horas semangat. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Sahali nai. Na i pudian songon na so adong dope pargenta. Salam jabi-jabi sisangapon. Horas, horas, horas. Tuan Ringo. Horas, horas, horas. Sahali nai, Tuan Ringo. Horas, horas, horas. Mauliate. Jadi di hamu amanami dohot inanami na nihormatan, penasehat, anggi doli nami, Tuan Ringo saluhutna, tu ketua terpilih dohot jajaran, tarlumobi ma saluhutna di hamu amang inang. Mauliate tadok di partingkian on, tung denggan sude mardalan ulaon i. Molo sian hami mandok, sada nangkin na gabe terharu ahu, dung diputar lagu Mars Pitu Ama. Jadi molo didok disi pitu ma hape hita na marhahamaranggi. Na mangulahon bona taon di tingki on, i ma sinomor opat sian pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Marhite partingkian on amang dohot hamu inang, di na adong periodisasi ni pengurus, luar biasa do dibereng hami songon angka naung niula ni panitia. Jala sangat terbaru. Laos songon i do dohot hasil ni naung niula ni panitia di partingkian on, naung adong sada pergantian pengurus di tonga-tonga ni anggi doli nami punguan Tuan Ringo. Anggiat ma tutu songon hata ni ketua nami. Memang molo pengurus on, ahu sai hubungi do na nidok ni ketua DPW Jabar. Molo pengurus parhobas, ndang gabe pos, ndang gabe pos, alai parhobas. Molo nunga dijalo angka ulaon na sian saluhut na marhahamaranggi, suang songon i sian boru, bere, ingkon tangkas do taingot bahwa hita parhobas. Suang songon i do nang sian hami pe di partingkian on. Jala i do tangiang nami. Margogo ma hamu saluhutna pengurus pusat dohot pengurus wilayah. Asa anggiat tutu boi denggan punguanta on. Tarlumobi hubereng sambil mardalan ketua panitia, luar biasa inna rohangku. Biaya sampai dengan 164 juta lebih. Nah, alai boi tercapai, alani aha i? Alani songon tema muna on do, tema na adong dison. Marsijoloan ma hamu, marsipasangapan. Jadi do na luar biasa. Mangolu hata ni Tuhan i di tonga-tonganta. Laos i do dohonon nami tong, sai anggiat ma Tuhanta na mangalehon gogo di saluhut angka pengurus. Sian pusat sahat tu wilayah, wilayah sada sahat tu wilayah lima. Songon i nang angka penasehat pe, dilehon Tuhanta angka gogo asa boi maniroi-niroi saluhutna angka pengurus. Songon i ma tutu saluhutna pangidoan nami. Songon au, songon hami, ketua ni Parsadaan Situmorang Sipitu Ama Bandung Raya, nang songon i Kabupaten Bandung, nang Cimahi KBB, pos do roha nami, laos ondolhononku do di partingkian on, songon nidok ni ketua terpilih, ama ni anggi nami, Ama Sinta. Jadi molo hita on, ndang boi hita sirang na mardongan tubu na marhahamaranggi Sipitu Ama. Alani i amang inang, molo adong hamu di Bandung Raya, masuk ma hamu tu Punguan Sipitu Ama. Molo adong hamu di Cimahi KBB, masuk ma hamu di Parsadaan Situmorang Sipitu Ama. Molo adong di wilayah selatan Kabupaten Bandung, masuk ma hamu di wilayah Kabupaten Bandung. Tangiang nami, sai mardalan ma saluhutna angka ulaonta na mangihut, Tuhanta ma na mandongani hita, boti ma mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Horas, mauliate ma di ketua DPC nang songon i jajaranna. Tuson ma jo ketua i, undang hami ma jo ketua i, ate dohot ketua panitia, asa marfoto jo dohot hami. Molo boi dohot penasehat. Boi do. Asa nda do, Pak. Oke. Satu, dua, tiga. Udah? Belum, belum. Satu, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Situmorang Sipitu Ama. Terlalu, terlalu, ya, yes, yes, yes. Situmorang Sipitu Ama. Yes, yes, yes. Mauliate ma di amang ketua DPC. Mauliate ma di hita saluhutna, pinasahat ma tu MC. Tes, tes, tes. Jadi, sebelum hiburan tari-tarian sian remaja wilayah sada, parjolo ma kata sambutan sian penasehat nami, penasehat Tuan Ringo. Kata sambutan sian penasehat Punguan Tuan Ringo Bandung Raya. Laos bersiap-siap ma hiburan sian remaja wilayah sada. Durasi dilehon hami tu amang penasehat holan 5 menit do, Amang. Jadi penasehat ala naung lansia porlu do manjaha asa tangkas. Selamat hari Minggu dan salam sejahtera bagi kita semuanya. Terlebih dahulu kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yesus Kristus atas perkenan-Nya jualah kita dapat berkumpul di gedung yang megah ini dalam rangka pesta partanggilangan bona taon Tuan Ringo boru bere dan ibebere se-Bandung Raya. Kita semuanya dalam keadaan sehat dan penuh sukacita. Yang terhormat Amang Pendeta B. Siringoringo, M.Th., dan majelis yang sudah memimpin ibadah kita tadi pagi, semoga menjadi sukacita bagi kita dan kemuliaan bagi Tuhan kita. Yang terhormat Ketua DPC PSSAB Bandung Raya, yang terhormat Ketua DPC PSSAB Kabupaten Bandung, yang terhormat Ketua DPC PSSAB Cimahi, yang terhormat Ketua Punguan Situmorang Rajapande, yang terhormat Ketua Punguan Situmorang Raja Lumban Nahor, Namora Panaluan, Ketua Punguan Situmorang Suhut ni Huta, Punguan Sitohang Urut, Punguan Sitohang Tonga-Tonga, Punguan Sitohang Toruan. Yang terhormat Ketua Parsadaan Sitohang, yang terhormat Ketua Punguan Situmorang, yang terhormat Punguan Tuan Ringo boru bere, ibebere se-Bandung Raya. Hadirin yang kami hormati, untuk persiapan acara ini telah diadakan beberapa kali rapat, dan dengan kesungguhan seluruh panitia dan anggota, maka dengan musyawarah dan mufakat, disepakatilah pesta bona taon dan pengukuhan pengurus partangiangan Tuan Ringo boru bere, ibebere pada hari ini untuk periode tahun 2024 sampai dengan tahun 2028. Mauliate ma di panitia pesta. Mansai las roha marnida punguanta, ala tarida do sian angka ulaon di paradaton, ulaon las ni roha nang ulaon arsak ni roha. Sada do hita mangulahon jala marsitungkol-tungkolan. Ala denggan do angka ulaon i diulahon pengurus dohot anggota, gabe tarpilih do muse nasida untuk periode berikutna, i ma periode 2024 sampai dengan 2028. Mauliate ma di nasida pengurus i. Hamu amang inang, boru bere ibebere, songon naung tangkas taboto, ia anak ni Tuan Ringo opat, i ma Raja Napoto Situmorang, Raja Rea, pamboan marga Siringoringo, Tuan Onggar Sirumapean Siagian. Jadi, di bona taonta sadari on, tamba balga do punguanta on ala kurang lebih 25 keluarga margabung ro pomparan ni Tuan Onggar Sirumapean, 25 keluarga kurang lebih. Jala hami sandiri mulai tahun 70-an nunga dohot di punguan ni Tuan Ringo dohot di arisanna. Jadi, songon tona ni ompunta Tuan Situmorang, ninna ma, ninna ma ompunta ma, tongtong ma hamu sada, sisada anak ma hamu sisada boru, sisada lulu ma hamu di anak, sisada lulu di boru. Jadi on memang parrohaonta do on, sisada anak sisada boru do hita. Jadi asi ma roha ni Tuhan, lam tu balgana ma punguanta on jala ari na mangihut. Songon 5 menit do, Amang da, 5 menit, Amang da. Songon Stephen mengatakan dalam bukunya, untuk pengurus ma on, manang untuk kita sude, berusahalah mengerti orang lain terlebih dahulu, baru berharap kita bisa dimengerti orang lain. Jadi on memang di dalam kehidupanta perlu ma on tabaen. taulahon. Jadi i ma damang dainang, ompung, boru, bere dohot ibebere, songon i sude di hamu amanami dohot inanami, undangannami, na huhaholongi hami. Di bagasan partingkian on ma hupasahat hami mauliate godang di haroromuna, jala tongtong ma taihot hasadaon ni punguanta, pomparan ni Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama na adong di Bandung on. Asi ma roha ni Tuhan, sai Tuhan ma na mangaramoti jala na mangalean pasupasuna di hita. Bandung, 3 Maret 2024, atas nama penasehat Sintua K. Rumapea BA, Kapten Purnawirawan TNI AU. Boti ma, mauliate, horas. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami, punguan Ompunta Tuan Ringo. Naung mangalehon partingkian tu hami di siala joujoumuna tu hami, haha dolimuna, manang anggi dolimuna, suang songon i ma di punguanta na di DPW PSSAB Jawa Barat, suang songon i DPC PSSAB Kota Bandung, DPC PSSAB Kota Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, dohot DPC PSSAB Kabupaten Bandung. Di hita punguan na bolon i, PSSAB Bandung Raya, na tolu DPC, suang songon i DPW ate, suang songon i ma di hita horong na holong nami. Asa rap bolon ma hita, usu. Rap jongjong ma hita. Songon i di hita saluhutna panitia. Asa songon na dison ma sude ro tu jolo na laho manomunomu. Parjolo ma DPC Kota Bandung. Sude panitia. Ni pangido tu hamu, tu hita panitia saluhutna. Asa ro ma tu jolo songon na laho manomunomu rombongan ni DPC PSSAB. Dison ma DPC Kota Bandung, Cimahi, Bapak juga dison ma, Pak. Songon i, Huso muse, Horong Pande, Lumban Dahor, Suhut ni Huta, Sitohang, Uruk Sitohang Tonga-tonga, dohot Sitohang Toguan. Saudara ma hita, ate, marbaris ma hita. Marsibuan horong nami. Molo sian horong do imana berarti tutup ma buduan ate. Bukan? DPC. Dison hita pake. Jadi di hita pengurus ate, pengurus sian panitia asa dison hita. Asa mangarade hita laho manjalo dongan tubunta, haha dolinta Situmorang Sipitu Ama dohot horong-horong dohot DPC. Tapaisa ate nang ate, amang ate. Baik, baik, damang jo pangelek-elek ni amang, baru sini, pangelek-elek ni. Jadi songon i ma di hamuna haha doli nami, anggi doli nami, songon pengurus DPC, DPC na adong di Bandung Raya sekitarna. Partingkian on lehon hami ma tu hamuna amang dohot hamu inang. Pasahat hami ma partingkian tu hamuna, asa hamu ma manjalo gundam-gundam. Sidung boti ma i amang dohot mauliate. Jadi mauliate ma. Gokhon joujou. Gokhon sipaimahon, joujou sialusan. I ma haroro nami amang. Di joujoumuna tu hami, haha dolimuna, manang punguanta na bolon i, PSSAB Kota Bandung, Cimahi KBB, dohot Bandung Selatan, suang songon i ma sian hita horong na holong ate. Jadi i ma haroro nami amang, hata sigabegabe, hata horas-horas annon, annon ma hupasahat hami, jolo hupasahat hami ma sian sidohonon nami ate. Na uli amang, na uli. Hata ni tona ni ompunta na tu hita mandok sabotulna, sisada dolok anak, sisada dolok boru, sisada ulaon do hita di las ni roha, suang songon i di roha. Marlas ni roha ma nuaeng anggi doli, punguan tu Ompu Tuan Ringo di pesta bona taon sadari on. Mauliate di joujoumuna, taruhon sangap hami, taruhon las ni roha di joujoumuna di ulaonta sadari on. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon nami tu hamu anggi doli nami. Eme sitamba tua ma di goar ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua, tongtong ma hamu diparorot. Songon patuduhon las ni roha nami. Songon hata ni natuatua na mandok, sisada ulaon do hita, molo hamu marulaon, na adong do hami marlas ni roha. Alani pasahaton nami ma songon parpudi ni holong nami tu hamuna. Dung i andok hulihi hami ma hata sidalidabi ate. Nga mangarani do, kan? Ate. Jadi on parmusik nami. Naeng pasahathon parbue ni holong nami. Laos sisada ulaon do hami na mangarangi pomparan ni ompu nami, Ompu Tua Situmorang, baen hamu ma na rindu-rindu. Ate, asa hupasahat hami sipasahaton nami, baen hamu ma pamedari. 2000, pomparan ni ompunta 2000. I ma songon parbue ni holong nami. Patuduhon sisada ulaon do hita, jala i ma patuduhon holong ni roha ni hita na marhahamaranggi. Pomparan ni ompunta, ompunta Situmorang. Jadi on pe udutan nai ma pasahathon hata na uli, hata gabe dohot hata horas-horas ate. Ala asing do haroroan ni horong, asing haroroan ni punguan. Jadi, inna rohangku, parjolo ma sian horong ni, sian ulaon ni horong ate. Dung i pasahat ma tu ulaon ate. Molo so, wah. I ma tong sada ma mawakili na sian horong. Dung i sian punguan, sian punguan on ate. Oke. Bisa bolon ma jo, alana utusan horong na. Jadi mauliate ma. I do tutu di hita horong na onom nai, Raja Pande, Lumban Mahor, Tuan Suhut, Sitohang Toruan, Sitohang Uruk, Sitohang Tonga-tonga, suang songon i Sitohang Toruan ate. Sian DPC. Asing do ulu lemah DPC. Jadi, ise ma hita na pasahat hata? Sisada hata ma hita na ate. Alai songon do anggi diri. Ai nga loja, molo songon hami Raja Pande do parolon hami sian Raja Pande. Anggo songon pasahat, sabotulna pasahat hami tu anggi diri. Ai anggo hami siganup loja ma hami sabotulna. Hamu ma pasahat hata. Ai banggi. Jadi, dos ma rohanta. Di hita pe pomparan ni ompunta Situmorang, parhata Situmorang Sipitu Ama. Jadi, tulang manggohi sian cabang, langsung nama. Jadi, santabi bolon ma di loloan na pinarsangapon. Di ari na uli di bulan na denggan di taon parasian on. Boi pasada ulaon las ni roha. I ma pesta bona taon pinompar ni ompunta si nomor opat sian Sipitu Ama, i ma Tuan Ringo. Boi uli. Tapuji ma Tuhanta, jala tongtong hita martangiang di Ibana. Asa tongtong diramoti hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna pengurus parpudi. Asa dipargogoi jala diparbisuhi Tuhan ma hamuna. Jadi, ala adong do dibaen hami dipatupa hamuna gondang sabangunan. Jadi, ninna roha, las pamintaon dohot panortoran nami ma hata sigabegabe dohot hata tangiang ate. Na uli, ya. Jadi, mauliate ma. I do nangkin na so hudokkon antong. I do nangkin na so hudokkon sisada do. I do. Oh, melalui orang toh. Oh, gabe ma antong molo songon i. Jadi, di ulaon las ni roha sadari on. Digokhon do ujungmuna, digokhon do tua-tua, gokhon sipaima-ima, sialusan. Nunga ro hami marlas ni roha. Nangkining na dipasahat hami pe patimpation, i ma tandana sisada ulaon hita. Asa dohonon tongtong songon nidok ni situa-tua, marsiada pari ma pangula dangka ni hopok, i ma tong palu-paluna. Molo pintor songon i na boi tarpasahat hami tu hamuna, Amanta Debata ma tong na manggohi pasu-pasu. I ma sian hami mewakili horong, pasahat ma muse tu cabang. Mauliate ma. Jadi sisada hata ma hita ate, na sian horong. Jadi on pe, amang doli. On pe nga hupasahat hami hata sian uluan ni horong. On pe hupasahat hami ma tu hamu pengurus PSSAB Kota Cimahi, Kota Bandung, dohot Bandung Selatan. Mauliate. Puji Tuhan, di hita na masihaholongan. Di sude hita pinompar Situmorang Sipitu Ama dohot Berere. Lumobi ma di hamu na mangoloi hami. Punguan Tuan Ringo, boru dohot berere di Bere Bandung Raya. Ahu mangkatai atas nama yang ketua dan yang Bandung Raya, Amang, hami, songon i dongan nangkin, gokhon sipaima-ima, ujung-ujung sialusan. Nunga digokhon hamu hami. Tung balga rohanami, mamereng ulaonmuna sadari on. Tanda do hamu tu arringo memang sian na jolo. Sian na jolo memang tu sai sada do rohamu di angka na ulaon. Ulaon las ni roha, ulaon habot ni roha. Apalagi habot ni roha. Ari on, sonari on, hubereng hami. Bangga do hami mangaranto hamu. Dohot do anggi doli, ahu nomor dua, tu arringo. Ahu sebagai ketua Situmorang Sipitu Ama tahun 2015 sampai 2022. Huingot songon i ma ringgas ni nompar ni tu arringo boru dohot berena di Parsadaan Situmorang Sipitu Ama. Bahkan pengurus di sektor-sektor ni Situmorang Sipitu Ama Bandung Raya, minimal hira na adong do tolu. Iba di sektor Sukaluyu, sektor Bandung Utara dua, Amang Andito Siringoringo. Sektor satu, Cicadas, Ujungberung, SBD, Ujungberung, Amang ni Eni, ya. Siap, siap. Songon i nang di sektor Margahayu, Amanta Ketua saonari. Ketua dua periode do na marsitaon, sintua on. Songon i nang di Situmorang Sipitu Ama luar biasa memang, memang. Jadi memang tuan, marga, jalan tondong. Nah, ahu pe yakin do hamu putut kami ke paduahalion. Alai molo so salah, sampe paduahalion, pertama tu kita mau nyawa sintua. Amanta Ketua, wah, sampe sintua marsinta. Wah, sampe sinta, aduh, cinta kasih lo terus. Jadi songon i ma bangga ni roha nami. Tepuk tangan untuk Amanta Ketua. Terakhir kami kasih kesempatan untuk Amanta. Yang bukan songonari, yang kedua tahun, bukan? Lalu mantong, ya. Intina molo hami mandok sian Situmorang Sipitu Ama, hamu pinompar ni na manopat tu arringo, boru dohot berena. Nunga sai las roha nami. Ringgas hamu tu angka ulaon. Ulaon na si roha di Situmorang Sipitu Ama. Ndang adong na maninding hamu. Ya, ahu kasih roha dulu. Nona Amanta Ketua 2023 sampai 2029, ya. Tong do dipasorahon. Molo kan itu, tolu sektor, ya. Ya, kedua ketua sektor. Ketuamu tong do ketua sektor, biasa kan. Jadi mauliate ma di pambahenan nangkin, ma pambahenan nangkin di pamulangan. Songon i do, pas ma dohot, ma dohot. Bago na marhalto ma i na tubu di robean. Nunga mahal hami marhalto nangkin na tabo di robean. Angka hamu boru nami nangkin na mahal. Baru tambah ma di hamu na mahal. Oh, jadi saya sudah ini ya, saya minta kata ke kami, kata nasi masuk ke Bandung Raya, soalnya saya Cimahi KBB, soalnya Bandung, saya Kabupaten Bandung. Orang itu ada, orang mah. Jadi berarti, Pak, di hamu waktu itu kami tuan itu, nunga tung mardian-dian hami pasahathon hata na berdali atau rasa mengucapkan selamat buat Pangidoan nami tu Amanta Debata, asa dilehon ma sada ni roha tu joloan ni ari yang dua puluh lima. Jala memang toho ma hamu patuduhon di tonga-tonga. Nomor opat sian ginjang, nomor opat sian toru. I ma sada ni roha. Anggo songon hami sipataon na laho pikir hami, gabe ungkap di dalan te. Alai anggo hamu i tonga-tonga, i ma sada ni roha. Sekali lagi, tepuk tangan yang meriah untuk Tuan Rino. Tuan Rino, horas, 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 horas. Jabi-jabi sisangamon, horas, horas, horas. Jadi, Pak Doli, i ma na boi hupasahat hami, parbue ni holong nami, dohot hata sigabe-gabe na hupasahat hami tu hamuna, on pe hupasahat hami partingkian on. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamuna, anggi doli nami, anggi doli nami, songon i nang pengurus DPC, DPC na adong di Bandung Raya. Mauliate ma di pasahaton nami tu hamuna, di na ro hamuna di pesta bona taon Tuan Ringo. Memang luar biasa Tuan Ringo. Di tonga-tonga, di ginjangna Situmorang, di toruna Sitohang, hami Siringoringo. Jadi molo miring hami tu jabu, miring tu sambirang, hami na mardalan. Jadi memang Tuan Ringo, ro hami sude. Mauliate ma di hamuna ate. Tongtong nami songon hata ni tanda mauliate nami tu hamuna. Alani tortor roha ma ate. Jadi molo dung mardongan singkop hita sian i, horas ma hita saluhutna, dipasupasu Tuhan hamuna sahat ma di bagasmuna. Ate, ate. Nah, jadi di hamu parmusik nami. Asa pasahat hami tanda na sura nami tu anggi doli nami, anggi doli nami na DPC, baen damang ma. Simonang-monang i ma baen damang, ai. Sigabe-gabe ma baen damang, sigabe-gabe. Jadi nunga singkop bera, molo tung adong na hurang amang dohot haha doli dohot anggi doli ate, adong do berana dison i. Molo na Dohot lengkap do pasahat nami ma tu hamuna asa unang manjalo gondang sitiotio. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami. Jadi on pe pande nami. Pasahat nami sibahen nami. Hata na akurti, hata na uli, tangiang dohot hata pasu tu anggi doli nami. Asa sahat na uli sahat na denggan, baen damang ma gondang sitiotio, na padua-dua ma gondang na sahat. Oh, oke, oke, oke. Na manguduti. Jadi, molo dos rohanta, barang siapa hidup.